Head sõbrad, millest kõneleb äratuskell? Koolivaheg on taas läbi ja äratuskell eliseb just kõige mõnusamal unehääl ja käsib tõusta ja kooli minna. Ta on nagu sõber ja vaenlane üheaegselt. Ta nagu vabastab meid alaealisusest, aga teeb ka sõltumatuks. Oma teoses olemisest ja miskist vaatleb Jean-Paul Sartre äratuskella neljast vaatepunktist. Ja tehkem seda meiegi. Nii siis, sõbrad, mis juhtuks, kui panna äratuskell kinni ja mitte kunagi enam kooli või tööle minna? Kas sa pole kunagi midagi sellist mõelnud? Aga kõigest hoolimata tõuseb enamus meist äratuskella eline peale. Milleks? Selleks, et kohal olla, arveid maksta, olla täiesti normaalne inimene. Äratuskell kohustab. Ta ütleb, sa oled kohustatud üles tõusma. Sa pead enda harima ja tulevikus üüri maksma ning külmkapi täitma. Äratuskell on väga nõudlik. Ta ei lase sul isegi selliste küsimust üle järele mõelda. Ta funktsioneerib nagu hästi õlitatud vedru, mis meid voodist välja viskab. Hommik on nagu automatiseeritud aegruum. Siin valitsevad rituaalid, üles tõusmine, pesemine, riietumine, hommikusöök, hammaste pesemine. Udune vaim hakkab keset neid rituaale tasakesi toimima. Äratuskell rahustab. Enne üles tõusmist on aga ikkagi hea voodis mõnuleda. Hea, aga riskantne. Võib-olla, et jääd äkki jälle magama. Kuid just selles vahemikus äratuskella elina ja üles tõusmise vahel poevad meisse kahtlused. Miks mitte jäädagi voodi? Kas oleks väga hull, kui ei lähekski kooli? Sartre ütleb, et ülestõusmise akt on rahustav. See võimaldab eksistentsiaalsetest küsimustest lihtsalt mööda hiilida. Mida kauem voodist tõusmine kestab, seda keerukamaks küsimused muutuvad. Kas kool on ainus võimalus? Võib-olla hoopis tööle minna, aga kui ei lähe, kuhjub võlgasi ja siis täidab meid kartlikus. Nii siis parem on täita oma argipäeva ülesandeid, kui võlakoormat ja kartust endas kanda. Äratuskell kaitseb meid metafüüsiliste hirmude eest. Äratuskell võtab meie elus vastutuse. Kella elinas on ka midagi väga head. See kehastab argielu monotoonsust ja täpsust. See olen mina ja üksnes mina, kes pani äratuskella elisema. Andis talle õiguse mul hommikul midagi nõuda. Äratuskella pole vaja süüdistada. See olen ju mina, kes vaarub läbi hommikuse unisuse igatsetud kutsumuste ja toredate tuleviku lootuste poole. Isegi kui hommikused hetked on rasked, annavad nad meile siiski igapäevase vabaduse elada ja toimida. Täna kella seades ei tõuseme homme automatismist või hirmust aetuna, vaid sellepärast, et me armastame seda, mida teeme. Äratuskell annab ka lubadusi. Hommikune ülestõusmine on lõppude lõpuks ikkagi tähtis toiming. Selle näiliselt banaalse teo taga, mis seisneb jala põrandale panemises, peitub terve maailm, maailm, milles sa elad. Äratuskell ütleb meile midagi väga lihtsalt. Sartre nimetab seda
faktilisuseks. Me elame, eksisteerime selles ajas ja kehas, mida me pole endal ise valinud. Nii pakub kohati raske ärkamine uusi lubadusi ja võimalusi. Isegi kui kõik on sunnitud ja automaatne ja tundub pimede kuuletumisena, seisab äratuskell siiski kõigi suurte projektide alguses. Hea vana äratuskell, mille õhtul ise helisema panime, pakub hommikul meile siiski esimest võimalust oma vabadust kasutada. Lahedaid hommikuid ja kordaminekuid.